Assalamualaikum, hai, apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda semua ya teman-teman. Tentunya Anda seorang pemula ya teman-teman, juga sama seperti saya. Beberapa perkara yang penting kita lakukan ataupun kita sediakan sebelum kita membuat bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah perkara yang saya kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan Anda terus bersama saya sehingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Dalam perkongsian secara santai saya pada kali ini, kita berbicara secara sederhana, ringkas-ringkas teman-teman, sambil-sambil ngopi. Sampai susu apa, Milo apa kaya? Nescafe kah? Oke, silakan sambil-sambil ngopi gitu ya. Sambil minum, kita bincang ataupun bicara mengenai satu perkara yang kita perlu ketahui sebelum kita membuat bonsai. Oke, baiklah teman-teman ya. Dalam perkongsian pada kali ini, saya akan kongsikan kepada teman semua ya. Ini khas untuk pemula ya teman, juga sama seperti saya ya. Yaitu berkaitan dengan peralatan-peralatan yang kita perlu sediakan apabila kita ingin membuat sebuah bonsai. Okey, baiklah secara ringkas ya teman-teman ya. Untuk perkongsian kali ini, kita akan bincang mengenai peralatan-peralatan yang kita perlu sediakan sebelum kita membuat bonsai. Okey, baiklah teman-teman ya. Di sini saya akan kongsikan beberapa jenis peralatan yang kita perlu sediakan apabila kita ingin membuat sebuah bonsai. Okey, baiklah teman-teman ya. Yang pertama ya, kita perlu sediakan gunting. Contoh macam ni ya teman, tak kira ya gunting itu jenis besar ataupun kecil, yang penting gunting kita boleh gunakan, pastikan tajam. Okey, yang kedua teman, gergaji ya. Okey, kita memerlukan gaji. Contohnya kita boleh gunakan gergaji kecil macam ni ya. Ini adalah terpulang teman, terpulang kepada bagaimana keadaan kita menggunakannya. Kita mengikuti kesesuaian ya teman. Kita mengikuti kesesuaian yang kita perlukan masa kita membuat sebarang bonsai. Okey, lepas tu yang ketiga teman, kita memerlukan kawat ataupun dawai aluminium. Ini adalah khas teman. Pastikan anda menyediakan dawai khas, temannya dawai aluminium macam ni ya. Kerana dawai aluminium tidak berkarat ya, untuk keselamatan bahan bonsai kita. Okey, lepas tu yang keempat teman, apa kita perlu sediakan? Kita memerlukan sediakan gunting ya, gunting dawai untuk kita memotong dawai. Dawai kita untuk gunting dawai. Okey, boleh. Ada makalah gunting macam ni tadi kita untuk melakukan pruning saja. Okey. Lepas tu teman, yang kelima, kita perlu menyediakan pencedok. Contohnya macam ni ya. Okey, pencedok macam ni. Pencedok yang kecil saja, okey. Boleh. Ada juga jenis pencedok yang besar. Ini tadi ya teman, tergantung kepada penggunaan kita nanti. Lepas tu ya teman, apa kita perlu lakukan ya? Yang keenam, pasu ya. Pisau. Okey, pisau ni. Pisau ya. Mana kita menggunakan cutter, pisau kecil macam ni ataupun jenis pisau yang besar ataupun panjang, ini nanti kita kemudian ya. Bagaimana? Ini semuanya bergantung kepada penggunaan kita. Lepas tu kita memerlukan meja. Contoh meja lah macam ni. Okey, meja dan catok juga. Ini juga teman, catok ya. Tak kurang penting ya untuk kita membuat proses bonsai. Terutamanya untuk kita pruning ataupun cutting ranting ataupun dahan-dahan teman, kita memerlukan catok macam ni. Okey. Okey, baiklah teman, itu adalah tadi beberapa peralatan yang kita perlu sediakan sebelum kita membuat sebarang bonsai. Macam mana? Boleh ikut teman-teman. Okey, yang pertama tadi gunting ya. Gunting ni teman, tidak kira jenis besar ataupun kecil, tergantung, kita ulas sedikit ya, tergantung kepada bagaimana cara kita menggunanya. Apa yang kita perlukan gunting ya, sama ada kita menggunting kawat ataupun kita mempruning daun saja. Kita boleh menggunakan gunting yang macam ini. Okey, seperti ini. Okey. Asalnya pokok bonsai kita itu besar, okey, kita gunakan gunting agak besar. Contohnya kalau pokok kita kecil, kita gunakan guntingnya bersaiz agak kecil macam ini. Okey, yang kedua tadi gergaji. Gergaji ini teman, terpulang kepada kita sekiranya kita ingin memotong pokok bonsai kita, bahan bonsai kita yang besar, kita gunakan gergaji yang besar lah ya. Atau untuk pokok yang kecil, kita gunakan gergaji yang kecil macam ni. Okey, itu yang kedua. Dan yang ketiganya tadi adalah dawai. Kita ulas mengenai dawai ya. Dawai ini teman-teman, terdapat berbagai saiz dan terdapat 2 jenis warna ataupun 3 jenis warna ataupun color. Ada yang color silver macam ni biasa ya. Ada yang color hitam dan juga ada yang color brown ataupun coklat tu. Itu adalah jenis dawai, dan dawai ini mempunyai saiz-saiz tersendiri. Dan dawai ini teman-teman, kita menggunakan dawai mengikut saiz
dari batang ataupun dahan ataupun ranting pokok yang kita akan lakukan pendawaian ataupun pengawatan. Okey, itu adalah untuk dawai. Yang penting dawai itu pastikan dawai aluminium. Okey, tidak kira nama ada dawai itu bekas ataupun dawai yang baru-baru kita beli, itu tidak masalah. Yang penting dawai itu pastikan dawai itu dawai aluminium, karena untuk menjaga keselamatan bahan bonsai kita. Okey, lepas tu yang keempat teman-teman, gunting dawai ya. Pastikan gunting dawai itu khas untuk kita memotong dawai saja. Okey, boleh ya? Okey, ada gunting tu, gunting kecil macam ni ataupun gunting besar. Untuk dawai yang besar, kita memerlukan gunting besar ya. Sudah tentukan macam tu. Okey, pasti yang kelima teman, kita memerlukan pisau. Okey, pisau ni tadi ya. Sama ada kita kata yang macam ni atau pisau lebih besar lagi. Ini adalah bertujuan semasa kita melakukan proses nanti, contohnya kita melakukan cangkuk ya teman. Sama ada cangkuk angin, cangkuk embun ataupun cangkuk menggunakan benda tanam, kita menggunakan pisau ni untuk kita mengupas kulit dan mengikis bahagian batangnya ataupun dahan yang kita akan buat cangkuk nanti. Okey, itu adalah kegunaan pisau. Dan meja itu contoh meja macam ni ya. Kita tergantung teman, sama ada kita memerlukan meja yang besar, meja yang kecil ataupun sederhana. Ini tergantung kepada kesesuaian untuk penggunaan kita. Bagaimana kita memerlukan meja tersebut. Dan yang ketujuh tadi teman, yang ke-8 adalah catok. Okey, ini sangat penting teman, terutamanya untuk kita pruning dahan atau ranting ya pada bahan bonsai kita. Dan juga kita boleh menggunakan catok ni sebagai peralatan untuk kita membentuk batang bahan bonsai kita. Boleh macam tu. Okey, catok. Dan terdapat lagi bahan-bahan lain yang teman ya. Terdapat beberapa lagi jenis bahan lain yang kita boleh sediakan, yang kita perlu sediakan apabila kita ingin membuat sejenis bonsai. Ini saya kongsikan kepada teman-teman adalah antara beberapa saja peralatan yang kita perlu sediakan apabila kita ingin membuat bonsai. Contohnya teman, sekiranya kita pergi ke hutan, kita pergi berburu mencari bonsai, sudah pastinya kita membawa gergaji yang besar. Okey, mungkin kita membuat kapak, mungkin kita membuat parang ya macam tu. Mungkin juga kita membuat cangkul ataupun pencedok. Macam tu ya. Ini adalah tergantung kepada bagaimanakah keadaan masa kita membuat bonsai. Contohnya masa berburu kita perlukan perkara yang macam tu. Kita mungkin memerlukan tali nanti untuk mengikat ya. Macam tu. Cangkul, parang, kapak, dan mungkin juga kita menggunakan sensor kan. Untuk yang besar kan sensor. Untuk mendongkel nanti mungkin banyak peralatan pertanian lebih besar yang kita perlu sediakan. Jadi untuk peralatan ini teman-teman ya, sebenarnya jadi kesimpulannya pokoknya kita memerlukan peralatan yang sesuai pada keadaan tempat kita ingin membuat bonsai. Contohnya semasa kita mendongkel, kita perlukan peralatan yang besar ya. Contohnya tadi seperti kapak, parang, cangkul, pencedok dan seumpamanya. Itu adalah di tempat kita mendongkel, contohnya dalam hutan. Okey. Misal kata kita membuat di rumah, kawasan rumah saja teman, halaman rumah saja kita buat bonsai yang kecil-kecil saja, kita cuma memerlukan gergaji kecil macam ni. Kita memerlukan catok macam ni, kita memerlukan gunting, dawai macam ni saja. Okey. Itu adalah bergantung sepenuhnya kepada keadaan di mana kita membuat bonsai masa itu. Boleh tak? Faham tak teman-teman untuk sampai setakat ini? Boleh Boleh ikut ya? Mudah saja kan? Secara simple saja, sederhana. Baiklah teman ya. Itulah tadi beberapa peralatan saya kongsikan kepada anda semua. Ini adalah khas untuk anda seorang pemula ya teman, juga sama seperti saya. Ya, tapi ingat teman, yang penting sekiranya teman-teman mempunyai peralatan-peralatan lain yang sangat perlu digunakan, yang boleh silakan ya, tidak ada masalah ya, boleh digunakan saja. Untuk di sini, untuk perkongsian saya kali ini teman, saya hanya menyediakan beberapa peralatan yang saya ada saja ya, yang saya miliki saja, yang biasa-biasa saya gunakan semasa saya membuat bonsai. Boleh teman ya? Okey, baiklah teman-teman, seperti biasa teman, saya mengharapkan dengan sedikit perkongsian saya pada kali ini dengan teman-teman, yaitu berkaitan dengan peralatan yang kita perlukan untuk kita membuat bonsai. Secara ringkas saja, secara santai saja, minum kopi, okeylah tu Boleh faham kan? Okey, baiklah teman-teman. Seperti biasa teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat kepada anda semua, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam bonsaian. Boleh ya? Okey, bagi teman-teman tu yang masih lagi belum subscribe ya teman, silakan subscribe kerana subscribe sangat gratis, gampang dan mudah. Sama-samalah kita berkongsi ilmu yang manfaat, mudah-mudahan kita juga dapat manfaatnya nanti. Baik teman-teman, apa salah kita berkongsikan? Dapat pahala lagi tu, di samping dapat ilmu, betul tak? Okey, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berkongsikan
Marilah kita sama-sama berkongsi keilmu manfaat ya, dan marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat beliau daripada dunia sampai akhirat. Dan paling penting sekali, mudah-mudahan kita menjadi antara umat yang dicinta oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Alangkah bahagianya teman-teman ya. Sekiranya kita mendapat cinta daripada Rasulullah, kekasih Allah, pasti surga jadinya. InsyaAllah. Baiklah teman, jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian dari saya untuk kali ini ya. InsyaAllah saya akan bawakan kepada Anda semua perkongsian terbaru di masa-masa akan datang. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian pada kali ini. Salam satu bi, salam bonsai, bye-bye.